cancingnya Babe, ketemu lagi sama Poika. Ya, hari ini hari Rabu, tanggal vad är det för datum idag? Va? Vad är det för datum idag? Datum? Ja, 11. 11 måste väl vara. Elva. Nobel igår. Tanggal 11 Desember. Jadi Poika mau masak, kita masak lagi aja ya. Mau masakin ikan salmon buat bangsa benih sama kentang rebus, terus sama sausnya. Buat subscriber baru yang pengen tahu resepnya udah ada di vlog ya, cari aja resep ikan salmon Poika, pasti langsung ketemu di situ. Jadi salmonnya cuma digoreng sedikit sebentaran, bumbunya juga udah Poika kasih tahu ya di vlog itu. Nah, sebelum Poika lanjut, Poika mau ngasih tahu nih, ada cuplikan video dimana Poika sama Bang Sabeni, Po Ani, Bang Roger sama Ted bikin surprise buat Mpok Via. Jadi tonton terus video ini, oke? Sebelum lanjut ke dapur. Uhuy. Oh ya, satu lagi. Lupa. Sebelum kalian nonton video ini, ada sedikit cerita lucu. Jadi tuh rencananya kan Poika mau ngevlog pakai ini kamera ya. Poika tuh udah apa namanya, baterainya tuh 2 biji udah Poika cas, semuanya udah Poika, alat-alat yang buat ngevlog udah Poika bawa. Pas giliran mau ngejar videonya, tahu nggak? Poika lupa memory cardnya cuy. Jadi kagak bisa ngevlog pakai kamera Canon, akhirnya pakai kamera HP. Tapi mudah-mudahan apa namanya videonya bagus ya, kagak goyang-goyang. Terus kalau yang pengen nanya Poika make HP kamera apa, Poika make Galaxy Note otak Samsung. Jadi ngesutnya pakai kamera HP itu, oke? Ya udah, langsung tonton ya gimana Poika dan Po Ani bikin surprise ulang tahunnya Po Via, oke? Bye bye. Halo Bang Ning Ceng Cing ya Babe. Hallå! Sekarang Poika udah di rumah Po Ani. Ceritanya hari ini mau bikin surprise buat Po Via karena dia ulang tahun hari ini, tanggal 8 Desember. Jadi rencananya mau ngasih surprise. Po Via nggak tahu sama sekali kalau Poika sama Bang Sabeni, Po Ani sama Bang Roger mau dateng. Terus kita udah booking tempat di restoran Uleris namanya. Terus kita kongkolingkong sama Gustaf juga, biar minta mamahnya ngerayain ulang tahun di sama restoran. Jadinya kita ketemu di sana nanti. Dan ternyata si Gustaf berhasil. Jadi nanti rencananya kita mau apa namanya, ketemuan di Uleris sama-sama. Tapi Kapia nggak tahu kalau kita juga datang gitu loh ya. Pokoknya ikutin terus vlognya Poika, oke? Wuih. Hai Ted. Ted, hej. Hej. Titta här. Titta på Ikas ansikte. Titta på telefonen. Hej. Hej. Lagi serius main iPad. Tuh. Ted. Vi ska göra överraskning nu till Ante Fia. Tante Fia. Ante. Titta på Sofie. Hai Ted. Hei. Udah ganteng? Ted udah ganteng? Udah siap? Mau bikin surprise? Nej tack, det är bra. Sobri etamot. Tuh. Sobri lagi makan, pulang kalau makan doang. Tiap hari keluar mulu dia. Pulang kalau lapar doang. Miau, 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 miau.
Och katten. Den här katten. Ja. Kom här katt. Ska jag komma? Oh, lagi lihat kucing. Ja, kucing. Kan tuh sayur kucing? Ted. Ted. Kucing. Kan tuh sayur kucing? Kucing. Kucing. Klar. Oh, mjuk. Söt. Ja. Söt. Söt. Manis. Manis. Lucu. Saya manis. Miau. Kan du låter så? Ted. Nej. Miau. Nej, jag kan inte. Kan du inte? Åh. Det är söt. Jo, den är söt. Ja. Men jag tycker synd om... Jag tror inte så vi gillar. Ja. Oj, det var ju... Och pappa också redan finns. Bang Roger. Och Linus också fin. Ja. Nobody but you. Jo. Nobody but you. Mm. Pet, förstår du vad hon pratar? Hon pratar engelska ju. Förstår du? Ini ngerekamnya pakai kamera handphone ya. När Inte de på andra låter. katten. Vill du höra när de låter? Han tycker om kucing. Kucing. Och hon gick iväg och så satte jag mig här och så började jag spela. Då gick hon iväg. Det är någonting som inte är riktigt så skönt med det här ljudet tydligen. Du katter. Vem vill ha katter runt sig? Ja. Ya, Abang None, kita udah di Oleris, nunggu Povia ya Bang ya? Bang Roger ya? Iya aja Bang gitu. Iya. Ngerti dia. Tuh, udah Ted, Bang Saben nih, Bu Ani. Ted. Makan apa, Dek? Inte mamma, inte Linus. Naman, bara du. Vad äter du? Ted Karlström. Ted Karlström heter du. Ted Karlström, men vad äter du? Vad du äter? Vad äter du? Det är hamburgare. Hamburgare, Och den. pommes. Och den. Oh, enak? Inte den här. Inte den där. Tomat. Jag gillar inte den där. Gillar du inte tomat? Lägg tillbaka då. Mhm. Inte min tallrik. Ja, du måste inte äta. Nej, men lägg det på tallriken. Du behöver inte äta Men det. nej, inte lägga med tallriken. Nej, men det kan bo där. Så länge. Så, nu äter du igen. Så ja. Mukbang show. Fast den här. Okej. Var det Nej, godast? min hamburgare. Ya. Ketang goreng enak? Ya, enak om. Du ser lite lillgammal ut med skjortan så. Lite casual upp i halsen så som Enak. pappa. Så bara. Så. Så. Kan inte ta hamburgare? Nej, så lite puls. Enak. Hej! Jag må leva, jag må leva, jag må leva ut i 100 år. Jag visst ska hon leva, jag visst ska hon leva, jag visst ska hon leva ut i 100 år. Ett fifall i lever för Fia. Hipp hipp. Hurra, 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 Hurra!
Ja, Wintergrotten. Hej, grattis! Nämen! Hej, vi är här! Nej men han spelar innebandy och han ska spela, han kommer typ Sedan. 20 så här. Ja, hej, hej, hej. Hej! Min röst är inte så jättebra. Ja, yes. Min röst är inte så jättebra. Så jag låter lite konstigt. Men det är du inte. Nej. Nej, det är bra. Men det är bra! Det är bra! Vi jobbar tillsammans med Gustav! Ja, kolla också, hjälpa till! Bra jobbat! Bra jobbat! Jättebra jobbat Karl. Ja, du får sitta här där då! Ja, men alla gråter! Ja. Ja, jag känner mig, jag blev så simlig i ögonen också. Ja, titta! Krama. Ja, ja. Ja, ja! Ja! Kram. Det skulle vara tvärtom. Ja. Vi löser Vi det. löser det, absolut. Så. Jag byta den. Si Gustav kok datang tar. Berhasil, berhasil, berhasil. Hurra! Berhasil. Berasa banget deh mereka. Allah, katanya berasa banget dewek kan ulang tahun ya. Gak ada yang nelpon ya. Enggak deh. Vad hände med din röst? Jag är hes. Ja, som mig. Ja. Mina pojkar, ingen som ringer, ingen som kommer till mig. Nej. Nej. Var vill du sitta? Det är då i mitten då. Ja, du sitter där. Vill ni också ha något att dricka? Kak, Ja, jag kan ta Pepsi, Pepsi. Pepsi. Sofia. Wine. Det var ju någonting som inte... Jag får en garage. Ja. Vad är det? Vad är det nu garage? Är den som man brukar... Jag vill ha en garage. Ja. Ta någon... Det är calamares. Och sen är det olika sticks där. Första bilden 1-0 till Mora mot Ica. Nachos. Calamares. Ja. Det är de där. Snart. Ja, absolut. Gillar du dem? Gimana kak? Seharian gak ada yang nelpon, gak ada yang ngucapin. Sedih banget. Vad var det? Nej, det var nog kanske. Iya. Oj, Ya sekarang seneng-seneng dah. Iya. Yang keberapa sekarang? Banyak. 39 katanya tuh. Fani yang keberapa? När fyller du år, Erika? Yo, säg snart någon. 30. Ya, berhasil. Jag känner att Hore. för Linus det så kan det vara allmänt besvärligt. Köpa mat för 7 personer och inte visa in. Tadi sebenarnya Kapia nelpon jam 3-an. Nah, terus saya nggak angkat sengaja. Kalau diangkat kan ketahuan tuh, Teh teriak-teriak. Ya udah, akhirnya saya kirim SMS. Kenapa Kak? Saya lagi di Stockholm, padahal lagi di rumah Pak Ani. Det hade inte gått. Nyata. Coba tahu kan aku bisa ke Ani. Aku kerja. Jadi mereka terlantar. Ya udah ya, Poika mau ngemil dulu nih, ntar kita lanjut lagi, oke? Wih. Dansa lite. Ja. Iya, dansa robot. Dansa robot.
Poika makan entrecote. Bang Sabeni makan apa? Pepparsteak. Pepper stick. Kol, makan apa Kol? Vänta, du vet ju hur de... Warm. Panas ya? Chicken nuggets. Chicken nugget. Inte pilla. Kapia makan apa Kak? Då stänger jag av. Sluta. Pita, fajita pita. Pajita pita. Telefonen tycker inte om den är på. Dia memang sehat-sehat. Gurkan, kamu makan apa Gurkan? Hamburger. Hamburger. Bang Roger makan apa? Hamburger. Oh, mantap. Burger. Wani. Ya Allah tuh mata ramanya capek amat. Kan pulang kuli. Pulang kuli. Bon appetit. Och så Yeah. allihopa tillsammans. Ohoj! Cipak-cipak dong. Chipak, chipak. Yeah, cipak-cipak. Cipak-cipak. Kiss bye, kiss bye. Du får lov att passa Ted flera gånger nästa år. Dagen. Grattis på födelsedagen Pia, Oskar, Linus, Ika, Roger, Annie och Ted. Tack så mycket. Vad var det då? Och sen pappa då. Mamma ska flytta snart till nya hus. Så mycket! Så vi vet inte, så hon kan handla lite. Då kan jag handla lite möbler. Du, tack så mycket! Varsågod. Ja, det var det jag behövde. Kan kramasen, kan kramasen. Kramasen. Annars, då har vi också en present att ge. Karl, pappa. Ja. Då får du öppna. Men det där är bara för att göra rent. Så... Okej, vad var det då? Vi får se. Vänta, jag måste också kolla. Les Formhäste, eller vad heter man? Frank. Du måste prata franska. Vad fin, fin box. Ja, så. Wow! Nämen. Vad tjusigt. Jag dricker ner i handleden så. Från sidan, från sidan. Från sidan så. Aha, så. Åh, vad fint! Wow. Så mycket! Vad smart ni Felia. Ifall du tar av det här. Så kan du ha lila också. Du vet färgen under här. Det är lila. Du kan ändra till lila också. Jaha, Och så ändrar du bara så här. okej. Kolla. Ja, då blir det lila i samma mörka. Vad tjusigt. Wow. Pulang. Udah kenyang pulang. Nu är det efterfest, efterfest, efterfest. Fanta! Ted! Fanta! Ted! Hei Kal! Gelap, gelap. Nggak kelihatan mukanya. Cahayanya kurang, ntar pas bagian lampu nih. Ya ada kayak kuntilanak. Dingin. Nama saya Sabini. Mansen. Sabini. Nu Mansen. Gurka! Sitta på axlarna. Tante Fia. Gurka. Ja, på baksidan. Han vill sitta på axlarna. Ya, si Ted mau duduk di ini, mau duduk di pundak. Dingin. Dingin. Ini lagi bikin sausnya, ya.
Terus ini lagi ngerebus kentangnya. Kentangnya lagi kita rebus. Terus ini ikannya yang udah Poika bumbuin, mau Poika stek di sini ya. Ini bekas ngegoreng dadar telur, jadinya kita pakai lagi. Ya, jadi Bang Sambal nih bantuin bikin sausnya. Jadi Bang Sandi bantuin bikin sausnya. Sekarang kita kita goreng ikannya. Itu udah Poika taruhin butter. Jadi tinggal di steak. Steak apa ya bahasa Indonesianya? Jadi digoreng pakai gorengnya nggak pakai minyaknya yang banyak gitu, minyaknya seempit baik. Ini ikannya, kalau yang di video sebelumnya kan Poika make lada hitam ya, black pepper. Tapi itu juga bisa pakai black pepper, bisa pakai white pepper, lada putih atau lada hitam, terserah, itu tergantung sesuai selera ya. Terus kadang-kadang juga Poika sering ditaburin bumbu kuri gitu. Jadi pakein bumbu kuri gitu biar ada rasa kuri-kurinya gitu loh, sedikit aja, asal mau habis nih kayaknya. Telurnya juga dikit. Asal aja. Jadi nggak cuma berasa garam sama lada doang, ada rasa kari-karinya gitu cuy. Terus habis ini kita cuci, baru kita hidangkan ya. Du får fyra tomater i ett try. Naman. Belum 5 menit. Tak. Ska vi be först. Bismillah. Bismillah. Hirohman. Nirohman. Bismillah. Bismillah. Hirohman. Hiroman. Nirohim. Nirohim. Allahumma. Allahumma Barik lana. barik lana Bima. bima Rojaktana. rojaktana Wakina. wakina Azabanar. azabannar. Amin. Amin. Enak.
Jag vill ha mer sås. Får jag? Mm. Den är ju potatis som man kan göra mousse med, eller? Ja. Det kan man också. Ja. Skål. Skål. Boyka tuh sama masakan Swedia kurang pinter. Kayak gini-ginian mah bisa. Tapi kalau kue-kue yang ribet-ribet lah bumbunya, itu mah kagak bisa. Bangsa Beni yang pinter. Ya bang ya? Pinter. Pinter. Du är duktigt att laga svenska mat. Mm. Svensk mat. Du också. Kalau kalian yang belum nonton video-video Bangsa Beni masak, udah ada ya di video sebelumnya. Bangsa Beni masak fish pudding, terus Bangsa Beni masak bakso Swedia, meatball, Swedish meatball, terus vad har du lagat med då i min video? Inte i din video så mycket mer tror jag. Itu yang ada di video ya, baru ada yang bikin Swedish meatball, bakso goreng Swedia, sama fish pudding. Di situ ada Bangsa Beni masak. Nanti kalau dia masak yang lain lagi, oh iya, nanti Bangsa Beni mau bikin permen Swedia homemade ya. Subscribe. När jag berättar du ska göra godis. Svenska godis, vad heter den då? Knäck. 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 Godis. Sweet. Nanti Polka kasih tahu fotonya ya di sini. Modelnya kayak gimana ntar dia mau bikin. Cuma yang big bad-nya tuh kalau dia berbikinan, semua alat keluar, dapur berantakan. Pokoknya kalau yang dia masak semua panci-panci keluar dah. Tapi nggak apa-apa ya. Jangan minta Mat. Den fula. Vi kan inte gå. foto. Nah, habis. Habis.
gitu aja mukbang Poika sama Bangsa Bening. Jangan lupa di like, di share, dan di Subscribe, subscribe. Then why you like? like. Iya, pokoknya kalau kalian suka sama video Poika, kalau mau nge-share, share aja silakan atuh. Nggak usah malu-malu ya, di-share aja biar keluarga, teman deket, pacar, selingkuhan, siapapun ya. Jadi tahu kalau punya Poika, oke? Oke. Dadah. Dadah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cipok-cipok. Cipok cipok. Bye-bye.